iyo uguye telefone yawe ukaja kuri internet ukandika ngo acheter ou vendre en ligne canke ngo mu Congereza buy or sell online, ibintu vya mbere baguha ubona site bita amazon.com. canke iyo uguze telefone irimwo peramini canke ayandi ma navigateur usanga mu kenshi site bita amazon.com. Nizeye ko umaze kubona Amazon, nizeye ko uzi carico Amazon. Nimba utayizi, Amazon ni ishirahamwe rikomeye cyane ku isi fasha mu bijanye no kugura no kugurisha uciye kuri internet. Uzi umuntu yakoze Amazon, uzi umuntu yatumye Amazon iba iciri uno munsi. Umunsi uzakubwira uwari we, byatumye yubaka izina ryiwe n'ivyatumye yubaka ubutunzi bwiwe gushika aho 2017 aba umutunzi wa mbere ku isi. Urahawe ikaze. Jeff Bezos. Amazina yiwe y'amavuko yitwa Jeffrey Preston Jorgensen. Yavukiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu mwaka w'1934 muri leta ya Mexique. Haheze amezi make cyane avutse, se wiwe Ted Jorgensen ahukanye na nyina wiwe Jacqueline Giz, aho nyina wiwe yaciye akundana yongera yubakana na Miguel Bezos. Miguel Bezos yafashe neza Jacqueline Giz, yongera afata neza n'umuhungu wiwe Jeff, aho Jeff yaciye afata ingingo yo kwitwa akazina Bezos ka Miguel Bezos mu kumushimira ko yari yamufashe neza. Hanyuma Jeffrey Preston Jorgensen aca yitwa gutyo icyo gihe Jeff Bezos. Jeff Bezos yari umwana aciye ubwenge cyane ubuzima bwa misi yose no mu ishuri. Mu mwaka w'1986 yaronse urupapuro rw'umutsindo bita Bachelor of Arts and Science mu buhinga bw'ivya informatique muri kaminuza ya Princeton. Haciye igihe gitoya yaciye agenda gukora mu mabanki ya Wall Street. Ariko rero Jeff Bezos yamye afise ivyiyumviro byo gukora ibintu vyiwe, ibintu yikorera ku gato kiwe kugira ngo ashobore gukontrola ibintu atamukoresha afise. Niho yagira indoto zirezire zo kuzokora isoko ikomeye cyane kuri internet. Mu mwaka w'1994 Jeff yatanguye gushira mu ngiro indoto ziwe zo gukoresha internet, igihe yaguma avuga ko internet itera imbere incuro 2300 kwijana ku mwaka. Mu 1995 Isitol rero yaca atanguza icese ishirahamwe ryo kugurisha ibitabo kuri internet agita amazon.com. Izina ryashaka kuvuga ko amazon.com izoba nini cyane, ikintu gikomeye cyane ufatiye kuruzi Amazon ko muri Amerika y'Epfo akaba ari uruzi runini cyane ku isi. Ndakaye kuvuga yuko indoto ziwe ari ikintu gikomeye cyane, kinini cyane nk'uruzi Amazon. Amazon gitangura mu myaka ya mbere nta nyungu nini yaboneka bivanye n'ukuntu amafaranga yasohoka iyo menshi yanije n'ayinjira. Jeff Bezos amaze kubona ivyo ciye yigira inama yo kugabanya amafaranga asohoka. Hari ahantu hasanzwe cyane hakozwe n'ibisigarira by'inzugi zaheze. Haciye igihe gito yamaze gutangura, Jeff Bezos yaciye yubaka inzu nini cyane zoshiramwo bidandazwa kugira ngo abaguzi ibintu baciye kuri internet bazoshobore kubironka byoroshe, bazocibaza kubitora mangazine yiwe. Kubumwete n'ubwira bwa Jeff Bezos nubwo abakozi biwe, Amazon yarateye imbere ku buryo budasanzwe kugeza yaho umwaka wa 2002 yinjiza inyungu ingana $5,000 by'amadolari y'Amerika. Amazon.com ni urubuga rwo kuri internet kugura no kugurisha rukomeye cyane ku isi, mu gihe ushobora kwinjiza imiliyaridi zirenga 100 z'amadolari y'Amerika ku mwaka. Kerebutsi bwiwe Jeff Bezos ubu akabazwi nk'umutunzi wa mbere ku isi mu mwaka wa 2017 nyuma yaho aciye ko Bill Gates. Jeff Bezos kaba yafonze ishirahamwe rikomeye cyane yo gutegura ingendo yo kuja mu kirere bita Blue Origin. Mu mwaka wa 2013 yaguze ikinyamakuru bita Washington Post. Jeff Bezos
akaba afise inzu nini cyane imedina hafi ya Seattle. Jeff Bezos akaba afise kandi iyindi nzu nini y'imetero kare 1200 i Beverly Hills. Akaba afise kandi ama etage 3 ku nzu ndende bita The Century in New York. Akaba afise kandi n'ikigo ndangakaranga mu bijanye n'ivyo kwambara i Washington. Akaba afise kandi n'amatongo manini cyane yo kurima zunze za Amerika. Akaba akoresha abakozi bose hamwe bangana n'imiliyoni 180 mu bihugu 131 byo kw'isi. Akaba afise kandi n'ibindi bintu byinshi cyane tutiwe turadondagura. Jeff shikubu amafaranga yose hamwe afise itahi yiyo yose aba yababa miliyaridi 111 z'amadolari y'amanyamerika. Ikintu catumye atera imbere kuva gitangura gushika ashobore kwitwa umutunzi wa mbere kw'isi n'ubwira ubukerebutsi n'ubwenge bwiwe kandi n'umwete yagumanye mu byo yakora byose.